Okay guys, saya ML Automat How. Hari ini ada satu C-Class. Mari sini pasang ambient light. So dia original, dia ada 3 color lah. 3 color. So dia pasang tukar semua event. Semua event ada lampu. Lagi original tempat semua ada lampu lah. So original untuk C-Class dia ada 3 color saja. 3 color. So kita akan jadi 64 color lah. So dia sini memang tunjuk 3 color saja, tapi kita sini pusing, dia akan tukar color. So dia ada 64 color, you boleh choose. Lagi dia lagi terang, lagi cantik lah. Okay, kalau siapa minat boleh cari saya, ML Automat How.